saro ai thok mungo nini sai bara te ke bonoya osun saro ai thok mungo nini sai bara te ke bonoya okono nini lugoani shampili Rangmanini Anilama Makalanini Lugo Shampili Rangmanini Anilama Ang last samung ani paithak samung tangsa sabane ang bukuk soncitana koinai neng dangsaw phainani bagui please nini bai ani samung kobang ma bisi laijak tangsa samung sung khalailai awang tinio dangsaw belai kher sabnani musung khabo muitu mangka angka kayo takuk tai bukuk songnorok or samung ni bising tike enjoy khalayana plus ang or samung no tei kisa sukrupnani musungo amongkha Cini kebangma kok thai, cini kok borogo, kemaui tong mani. Kebangma kok thai kemaui tongo tabuk bo, kemazak seng abono seng kursa wei. Resamuk ni bising tike, resamung sebetang ni bising tike, kok tang ni bising tike, kereng kothoma ni bising tike seng abono seng collect khalayo. Eba kaba rungu. Abo haino resamung tangsa ang 2008 cini bukuk soncita belai ke korang ketei kongkilani korang henimano bo bai ke tangsa resamung sanamjak tongo ar resamung norok ang okok thai ang bono kariwi invention khalaima haino ngui phano mano eba khaba abon sekanggo ang khese khanayaku okok thai no abo saidaman bo resamung By Shormili Saidaman. Totongoro, Ganavo. Tangpakia. Tongo. Totongko. Yang asuk lajak. Bayayangon haksalo da asukzak. Boward Saidaman, Norok Takuk Song Boward Saidaman, Okok Thai. Or Samung Notui ang Okok Thai Notui ang Samung Tangsha Subu Senamka music video bo Senamzakabuni Yagulo. Tabuk Kok borok der borma boshong ni bisingo or samung first time bisi burum no phayo April month of haipi unayobo bor samung ngiman gas khlai please jotono dino enjoy khlayo jotono bum khang sinilai malaya am seke enjoy khlayo yes Pali word agi kemaui tongmani or samung no ang first 2008 kaisa music video ni bising tike o word no invention khalaijak mani eba ka baru tu kui karijak mani abo hai resamung kok borok resamung obo hai kaisa hafar obo hai kaisa lama kok borok no belai ke kusuk ni sai kusuk bere moti sai telangnani bagai kaisa yakli ngai pasakha abo hai genu sung Okok borok resamung ni bising tino seng tini norok ni bus kang utang shaw basazak. Paidi ke seng opali no khanalayan. Hambai haino hai damil tone wa tesa jaraman phemani bagai.
Yagbai Yagrom Laye Bombarai Tingo Kumbu Barbai Singlet Go Mare Shombai Jadu Singlet Go Mare Shombai Shari man ke khacha fulai kamu kapur Hopun sapun fulai kamu ful kamu saksupunge Thank you so much. Hello. Ano hai ano tesa jora rifirka. Tesa ang jora man pema bai te tang sanong no khanare ne thai tongo. Please track. Belai kena hambai cini sarmil tonno cini bus kanggok kena totok resam bai kai chungno asake kesang tongmani khapang no belai kena khogoi tlangka phaidi gai chung bono bini bagai jota palki apa kau lain please hai ke chung tabuk tesa hai no hai o jorano ya pharjago cini am chaini no eba cini am chaini no cini bai sonjita bo tabuk dang sawa kajak chung tabuk bini khukti ke tilil khorang bai chung recha mongkhna lai finai abuni bagai o jorano bono ya phari rejago hambai Hello. Ani mobile kisa notify kare. Belakena hambayano te kisah jorari mani bagai. Ang hai no hai resamung katal ne resam na thangai tongo or resamung ne rili eba soinai ingka sini dadolal ni bupayong gisi bono sini wan hai ma tongo da jibon de borma
Resamung mesato ge eba resamung kesang resapano jotono analogi didi Obon iya kalau jeng koinai sini Madam Sorgosri no tongnani bagai. Obon iya kalau jeng bini kukti di camung kerananya. Abon ibagai sini bukuk Sorgosri no tiar tongnani bagai koi hot jago. Hambai.
Belakena hambai. Sini bai no, sini beskango kena totok recamung kolik langmani bagai. Pai dike jeng tabuk bini bagai jota palke ya pokrop lain please. Hingga jeng tabuk hai no hai tesha o jorano ya farjak nai. Tabuk jeng belakena korang ketui bai kai sini beskango korang kolpayana. Sini Madam Sorgo Sirino tabuk o jorano ya farjago. Tabuk jeng dang sawar ingui tu bunai sini Madam Sorgo Siri da Permano. Hambai. Hai no henjo tono hambai maya farfiro asksa zora noro tini ni chini panda no logi riui beskango rugi tema bagai pipe laya hambai hai keno salbrum bisibrum Sini tai korsa no logi ri beskango himna ningtheng obok obok mungnarugo Lukuro kat tata tuji. Sini beskango recap mungkereng pai sok pai jak. Sini cai ni no belakena recap mungkereng ini tabuk sini jak. Sini takuk nuai de borma. Seng bini tu kuk tiba recap mungkenalannya bo tabuk no sini pai sok pai ka. Seng tes tapsune ya kalau no bini recap mungkereng no kenalannya. Hambai. Tangsa kobok jak recap mung ang recap no ya farnai tai tangsa kobok jak mani ani korang bele logi ri ang jak ang Cai chok nai tangsa simpan okam ke recap wei thang nani je korang logi ri ma bai Cai chok nai hingke Ojorao tangsa recapmu. Show
Jotono belai ke hambai, belai ke kakaham ya faro, tai pan. जों दाबुक हायनहाय दिनै दांसो रिङै तुबुनाय बेलायखेनो मुं गोनां रोजाब मुं गोरोंहिनि सिनिजाक बिनि बेलायखेनो पपुलार गान ओंजाक रोजाब मुं ओंजाक बेलायखेनो गोजाम रोजाब मुं तोक तागै दा खलबना बा Hello, sir.
hapangono tangthun tini horni imang numani thonggarono tangthun genaini khapurna Kemani
tabuk tai tangsa resam nai je resam mong bai ang puila sinijaka saiman na norbo tekta gida sorok da gitu ang ringnai musician rono hello hello tiniani bo haino totra kosorja logriang tongkha hain bagai yang kisah saitom nai hello hello khumbu barok ba bari masang ya bong murai direng ya hangke unok hani talbo piri masang ya masang ya boyar sip saya hangke kungkila khorang bo bongi khana dog ya falgun chante dia hangki narok bas hai maya diba tektakhi sorok dana nangnai kosoi kai khibu kesena bagai dongri nangnai Honor ni gan ritom ble ni gan ritom boy ko na de khana de Tukra gida nukulum na bagai shor batagya Kosagai da krishna bagai variya Tukra gida holom na bagai shor batagya Kosagai da krishna bagai variya Mokol ni nai thok guru khabang basoi khayo Mokol ni nai thok guru khabang basoi khayo Nung bayang mansa sumai tong sabana kirito holom nabagi sorok batagya to kosagai da krishna bagai variya holom nabagi sorok batagya to kosagai da krishna bagai variya Mokoli lai tho bukhani tong tho bukhung ni sa tho totra ko tho Mokoli lai tho bukhani tong tho bukhung ni sa tho totra ko tho numbayang bazing gunile abising orum so Tukulum nabagi sorok batagya to Kosagai da krishna bagai variya Tekta holom nabagi sorok batagya to Kosagai da krishna bagai variya
Nokhani tolao sumui kobonida tal babiri ojadu musayato Nokhani tolao sumui kobonida tal babiri ojadu musayato Halgundal bhaiga bukila bunyato umbar barida orang sanggong budai berenyato mokol ni nai thokuru khapang basawai phayo mokol ni nai thokuru khapang basawai phayo numbayam bachcha samajam subana kirito tagida holom na bagri sorok batagyato mosekai na bagri dombariyato tagida tukul na bagri sorok batagyato mosekai na bagri dombariyato mokol ni nai thokuru khapang basawai phayo mokol ni nai thokuru khapang basawai phayo numbayam bachcha samajam subana kirito tagida tukul na bagri sorok batagyato mosekai na bagri dombariyato tagida holom na bagri sorok batagyato mosekai na bagri dombariyato Hambai je tono no malai phinai hai na hai Belai kena hambai cini sarno, omo hai belai ke kena totog recap mong recap baik langka. Sarno pai pelaya hambai, cini debrama bosong malai ma komiti ne bukak tui, jeng tabuk pai dike tewa isa hai no hai, jeng tabuk cini o kami ni no, korok se belai kena tabuk sikla, resam dari orang bisingo belai kena tabuk sini mong manjak, cini takuk nuai no koi nai, station pai o jorano tabuk pono ya farjago. Gajeng cini belum tiar sokno koi nai tabuk bono khum tei risaya pari bono tini ni boram ya farjak nai. Aboni bagai belum tiar sokno koi nai station phai bono Gajeng tabuk koi nai belum tiar sokno sakawa kawai nai bono boram ya farni bagai. Hambai, jeng tabuk bini kuktui recap mong kenal ainai. Check. Sanja kaham jotono. Thajing ni simi ang achugui khnai tongani. Joto artist tini je singers rock recap keren jini recap mongang cassette khnapurun jimi khnai family a borok rock ni recap mong rock tini live khnai tongote at the same time borok bachai tongoni dang sawo ang tini bachawoi o same energy bai ang norni beskango recapai man tongani omani bagai biggest honor so amoni bagai I feel very lucky ang saksano blaino Pal kahamani wan sugo, amo haya opportunity mangkang. Hingke animung hingka kan nuai deberma and first time puila, first ever tiniamti hai deberma bosong ni malai ma pandang lai tongo. Amo ni bisingo ani kami wonong ka. I'm very happy, balai keno tong tokzak at the same time jerca mungang agi recap tong mani amo no kisa henry nyayana. So if you guys are over there. Kasi pal kaya fa khorom nalen jotono no
amo haike chung Simon je norok audience rok bo chung mai baksano same energy wo chung tonglai so puila rachamung ang rachamna thang tongo ang dedicate khaina mo chung khoroksa borok no dedication is gang or rachamung bobang kisa sai khna ri no rachamung ni mung ga khatijak ni bagai rachabai klang thaka khoroksa legendary singer who is not with us tini chin logi kare thui barani bagai daktino chinio langma chowui yakar klang thaka chinio hano muchang Bimal Debarma uncle ni. And also I would like to dedicate this song to my father Ani Babu. Bono nugai ang tinio jaga sokoi mani, and in fact botini jodi tini kathang gake but definitely o event to 100% kamu bini. In fact chini nok bo jaga no hangka but definitely botini 100% kamu. So borong ni dedication I mean borong ni memory wa angoro chabong no rachap khnar I hope no rogoro chabong no chajak thun. Thank you. Nini bagai Khatija nini bagai Tishawai toni mati shashi Kachar palini rigna O shon palini risha
hambai jotono. Phan ke yafa khorob lae ne chini band ni bagai because borno kare yang mor chamung no happen khairi mangla kamu belai kena hambai. Tabung ang kaisa track bani rechamung nang recham nam jungo. I hope jotono rechamung no khana jakung na. Rechamung ni mung gaga kobonjak bukha. Or rechamung ani friend bayang simani bini mung gaga Jason Devarma botini oro krina. But Bob she composed Kalimani and the one who produced this song, the audio production kane bini mung gaga John Tifang Devarma Bob tinio zaka kri but porni extension bayang or rechamung no rechamna. The mani tongkang gaga hedeni nemuna mai baksa am Bible like you know. So let's begin this song. Jotono mampai na rechamung bahayen. Check. 1, 2, 3, check. Sapusaro Lorelei. Buddy, come on, come on, come on. Let's go. Tabuk ang gagawin female part ay ito mga hepan ang nagkabarang kay Nemo no? Oh, agoni ni mumfi man kasani matai romitani achuk shanang ani Shri Shanang Guru Iyore ani kasha Tong bhagwan kenai
Everybody now. Thank you, everybody. Have a great night. Ortam Jotonono. Beleke hambai sini nuaino bini pai thak ni recap mung tang nei jini bakhano beleken tong thoreka tam hinbai जों जतनो खालगै ओ माइसिं कचां मावो नाइसिंनि तंमनि गोबां बरंनो थांका जे थांका बरक फिया नुआइनो ओ खनाथथक रजाब मुं खनानानि बंनि कपाल करि खादिनि जों जे दङो पाइथाक जरा जों नुआइनि रजाब मुं खनावनो तिनि जों अरनि पान्दानि कुतुलाइसिनाय बिनि रजाब मुंनो खनाथक जागै खरकसा ताकुक नारायण देबरमा बनो हामजाकमानि मारि याफारो थाइसिङो दा बिमलनि रजाब मुंनो रजाब मानि बागै ओ हामजाकमानि मारि याचकनानि बागै ang linu no sanay linu kisa ya fari diti abo no beleke hambai tai baskango chengte bobi ni thani wo abo haida chap mong khanai manana nei khakao hambai nuai paithago phaika phiaba chini tinini o paithak ni o dang sano tebo chenar sari rekha khana thogre rekha nuai te kisa tongradi te kaisa hamjakmani mari sudonna deborma bobo bini resap mungna khana tokjakai kisa hamjakmani mari yafaro ang chini linuno sanai omono yafare nani bagai bai jalbarini borom gnang sudonna deborma beleke hambai nuai buskakni chalo ni thaniyo jeng teibo khakao teibo khana tok resap mung khanai manana angkai tabuk jeng paithak bukhago phaika jengno paithago hambai riwei kokna rokna ni bagi ang tabuk koinai chini deborma bosong malelaima pandani ad hoc committee ni vice president borom ganang omortip debormano ojorana yafar jagobin bono Jotrana hambai puila deborma bosong malaima pandani asukfang musang mohanando deborma tini o jaga kobangma borom manai rok faisok paika tabugo jaga asukjak sini local 24 Ramchandrogat constituency ni borong menang MLA musang Ronjit Deborma tini o jaga Deborma bosong malaiman pandawo phai manjak dani rokni bising tongmani haste sarkarni borom ganang bolong mantri musang Onimesh Deborma musang Bikas Deborma tribal welfare minister phai manjak phaimani chinoro CM Kasam musang Ogur Deborma musang Dr. Ronjit Deborma musang Radhacharan Deborma aboni logi kobang ma seikereng Nando Kumar Deborma Bikas Rai Deborma songno khoboi sini MDC musang Bidut Deborma ahai kobang ma bororok sinro phaimanjak phaika sini Tripura hasteni Deborma bosongni
IAS manjak Dashrath Dev Borma IPS Musang Bijoy Dev Borma Songno Khoboi Kebangma Dev Borma Bosongni Kusuk Beremni Lukurok Phai manjak phaikao jaga aboni bagai borokno kahamaya foro जों o bajalbari panthoro taklai je bosong malemane panda khaika amti hai pandaro जों thenango teoisa khainan thangai tongo ang kesaro sini beskangni a deborma bosong malemane pandawo norok jotono phaibayano tinina haikaino sini pandano teoisa sariti sawana ang hambai maya foro print media electronics media roknomo tai sino pando phai manjagai sini pandano chungsa sa khaifainai rsap koreng rok jesa joto takukdai bukuk chongni bokhano khatungri kalangkha tongthori kalangkha borno hambai maya foro takukdai bukuk chong hambai maya foro sini volunteers rok jesa tini o jaga tongkasang sibrioi pandano naitato khaika aboni logologi sini police department ni borok jesarok sini o jaga 24 ঘন্টা naikani khayei sini joto manirokno thik thak khayei naikani khai tongmani tini o jaga mungsa dera mungkori khayei o pandano sariti samani aboni bagai jotono kha kahamte hambai maya foro takuktai bukuk chong nongni manjakmani bisingtui poila sini deborma bosong malamani panda kaham kerengkhana paika omtui panda thinango tebo kotor kai khainai aboni bagai nongni chubachu sano nongni hamari nayo takuktai bukujong chinio deborma bosong pandawo chinimo deborma bosongni obalaimani pandawo kuno dharma kuno borno kuno rajniti ni jaga korei takuktai bukujong tinoro jesa koknar nairok gobangma borok koknar kha kebo dharma tibo koknar gya kebo politics no tibo koknar gya chini abno naharmung takuktai bukujong chini culture chini kristino chini phainai asai song pogui thangbaika aburno जों muito khai thlangnan bagino chini obo naharmung chino deborma bosong ni naharmung chino deborma bosong khamani abo kuno nirdishto kaisa society no ba nirdishto kuno ekta bosong no kebengiya obongkha chini deborma rokni simi bosong chini deborma rok jesa जों uklogo klaijak bosong kotor phano abno buskangot langnar bagisa obo khajago particular kuno community ni against sinimo deborma bosongya sinimo deborma bosongkha nijino sapgra dipuila sakang er porese buni family no thangai yagridi nijini family se sagra yange buni family no bahai yagri manai abno bagino जों thanchangna banta sini deborma bosong o deborma bosong khamani naharmung abno takuktai bukukchong abno krak thani abno krak khai sanamtari norok busang agok phayana amtui khakaoi te wansugui ani koktar bung orno muthaka jotono hambai te khulumung yaparka